Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar, ben Erkan. Bugün sizlerle insanların hayvanlara yaptıklarını hayvanlar insanlara yapsaydı neler olurdu, onları izleyeceğiz o videolarla ilgili. Arkadaşlar, sizlerden önerim, hayvanlara zarar vermeyiniz. Hayvanlar da bizim gibi bir candır arkadaşlar. Sizin canınız nasıl oluyorsa, ben mesela düşünüyorum, bir karşımdaki köpek nasıl birine davranıyorsa ben kendimle kıyaslarım. Ben köpek olsaydım veya bir hayvan, ben o hayvan olsaydım, o da benim yerim olsaydı, bir insan olsaydı, o acıyı ben düşünebiliyorum ve sizin de düşünmenizi istiyorum ve bu yüzden hayvanlara kötü davranmamalıyız. Davrananları uyarmalıyız arkadaşlar. Bu videoyu hemen izleyelim. Baştan alalım. Arkadaşlar, dediğim gibi bakın, çocuk nasıl hayvanı nasıl seviyorsa hayvan ona zarar vermiyor. Neden? Anladı. Hayvanlar içimizi okuyormuş arkadaşlar. Ben öyle şey yaptım. Ben araştırınca hayvanlar şey yapıyorlarmış. Oyuncak silahtan ve silah seslerinden, bomba seslerinden çok korkuyorlar. İnsanlar ve hayvanların değiştirdiğini düşünün. Bizim hayvanları yaşattıklarımızı biz yaşasaydık, bu görseller sonra oturup düşünmeli ve en azından elinizden gelenleri değiştirmeye çalışmalısınız. Hayvanlar eğlence ve deney ürünü değildir. Gördünüz arkadaşlar. Görüyorsunuz. Görüyorsunuz arkadaşlar. Görüyorsunuz. Neler neler yapıyorlar. En güzel fotoğraf, en acılı fotoğraf budur arkadaşlar. Hayvanları boşu boşuna öldürmeyin. Bu videoyu burada durduralım arkadaşlar. Başka videolara da bakalım. Ee, bir video
İnsanoğlunun dünya zararı da olabilir. Bunu izleyelim arkadaşlar. Arkadaşlar. Video daha izleyelim. Kaç dakikamız var? 4 dakikamız daha var. Arkadaşlar bakalım bu video kaç dakikalık? O video yetiyor. İzleyelim arkadaşlar. Bunu da izleyelim. İnsan oğlunun dünyaya zararı arkadaşlar bu da. Dünyaya da zarar veriyorsunuz arkadaşlar. O yüzden dünya yani evren insanın da içinde olduğu, hayvanların da canlı ve cansızın olduğu içinde olan bir şey. Görün arkadaşlar. Buna bastı. Neden? Canı istedi çünkü. Size böyle yapmayın. Gördünüz arkadaşlar. Ayakkabı derileri gerçekten de böyle ayakkabılar böyle hayvanların derilerinden yapılıyor. Görün arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Şişiriyorlar. Sonra bize satıyorlar. Gördünüz arkadaşlar. Bakın onu hemen kesecek. Neden kestin? Canın istedi. Neden vurdun bunları? Canın istedi. Neden yaptın öyle? Canın istedi. Neden öyle yaptın? Canın istedi. Herkes bunu böyle yaparsa dünyada hiçbir şey sağlam ve sağlıklı olmaz. Arkadaşlar bugün de yeni bir videonun sonuna geldik. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın ve videoyu beğendiyseniz likelamayı unutmayın. Bugünlük bu kadar. Herkese iyi günler diliyorum.